Ò, bidh sibhse a' gàireachdainn. Ach cuimhnich sibh gur e election na tìre as doimhne. Agus tha seo iomadach uair agamsa air a sin Steòrnabhagh innse dhuibh gur e pàrlamaid bhoireannach, gur e fada as fheàrr dhuibh na pàrlamaid fhireannach. Tha mi dreasaichte a-nochd, ach tha mi glè mhath. Cuir an aircon rium, càit a bheil thu a' dol a-nochd, a Ghòrdain bhochd? Uill, arsa mise, tha mi a' dol a-nochd gu Steòrnabhagh, dhan a' halla, a thogail fleasg air na cnuic. Agus mura cuir iad a-steach dhan a' halla mi, chan fhaigh iad an còrr cothrom. Ò, thug mi an aircon a chall bho chionn seachdain an sin. Dh'fhàs a' bhò tinn. Agus chuir a' bhean thuige buil is bha e cho fada ri do chorraig. Agus bha còir aige a bhith air a chur ann am pìob. Agus an dàrna ceann dheth a chur sìos a bhroinn bà. Agus an ceann eile a chur na bhroinn fhèin. Agus sèideadh am buil sìos. Ach gu mìorbhaileach 's e a' bhò a shèid an toiseach. Nuair a bha mi thalla, bha mi a' gabhail sìos an rathad chun a' bhus. Agus chaidh mi seachad air feadhainn de na boireannaich a bha faisg orm, agus cha do dh'aithnich iad mi, uill, bha mi cho treis. Chaidh mi seachad 's ghabh mi iongantas nach do bhruidhinn iad. Agus sheall mi às mo dhèidh, a chruaidh, ars mise, nach sibh a tha spaideil. Ò, mo chreach a-steach, 's e cailleach an aircon a tha sin. Tha dùil againn ris greasachadh a bhith air a' Nise, bu chaomh leibh fhèin nach e pàrlamaid fhireannach a bh' agaibh. Nach fhaod sinn an trip a dh'fheuchainn pàrlamaid bhoireannach. Chan eil càil nach cuir sinn ceart ann an 5 mionaidean. Le cupan math tì. Bidh na fireannaich ann a shin fad a' thaigh 's iad a' tilleadh air a h-uile càil air a chèile. Bunkers, a h-uile càil eile. Nise, tha mi na boireannaich, bidh gad ghnothach sin falt a chèile, an-dràsta. Cha bhi sin gu diofar sam bith. No ged a dh'fheuch sinn air casadh air a chèile mar an lurga. Ged a dh'fheuch sibhse casadh mar an lurga. Ò, a Thighearna, feuch, chan fheuch. Uill, tha e deiseil seo. Nuair a chluinn mise an obair a th' aig na fireannaich anns a' Phàrlamaid, bidh mi a' dol cho troimh-a-chèile 's gum bi mi a' faicinn beag an dìos. A h-uile càil aca focal. Chan eil iad a' dèanamh càil, focal tro Shìona, focal tro Ruisia. Tha mise a' dèanamh rud a dh'iarr mise bho chionn dusan bliadhna an seo. Dol a-bhos ceann a' Chremlin le 2 mhìle duais. Agus sin a' dol sìos air a' mhuin. Ò, mo chreach, chan eil mi ag ràdh nach biodh 2,000 cus cho luath sin, bha mi air a' gnàth. Chan eil fhios agam gus an teas. Nach tàinig fear a-steach an latha eile dhan àras agus thuirt e, "Cò às a bheil sibh ann?" "Tha," ars esan, "fear ag iarraidh dhan Phàrlamaid." "Bha mise a' smaoineachadh gun robh leis sibh." "Tha mise fhèin ag iarraidh dhan Phàrlamaid." "Dè," arsa mise, "dhan do mo sheansa ged a gheibheadh tu dhan Phàrlamaid, a bharrachd air an fheadhainn a bha a-staigh romhad?" "Ò," ars esan, "bheirinn an t-uisge a-steach dhan taigh air." "Uill," arsa mise, "gu sealladh nì m' athair, 's tha mi a' feuchainn gus mo bheatha a chall gach maidin a-muigh." Agus Agus tha mise gu dè an tuilleadh a dhèanamh a-nis, dè an tuilleadh call a dhèanamh tu. Ò, 's e sin stad leis an credit squeeze a tha seo. Uill, is mise, chan eil càil a dh'fhios agamsa dè tha sa chredit, ach tha dè is an dè tha sa squeeze. Nam biodh tu, is mise, dà sheasamh ann an uibhist, cha bhiodh tu a' bruidhinn cho aineolach. A cheòid, a cheòid, arsa mise, cha robh riamh aice a' bhuidhe, tha fear dìreach. Nuair a dh'fhalbh e, tha mi a' smaoineachadh gun robh e a' gàireachdainn a' fanaid orm. Thuirt mise leis an aircon agus thuirt an aircon, "Mach às an seo dhut." Ò, arsa mise, chan eil thusa leam co-dhiù, tha sin far an dèanadh thu. Ach nam bithinn-sa a' pòsadh mac dhan bhalaich aig Joe Crab. Nam biodh, arsa mise, bhiodh tu nad bhantraich an-diugh. Mas mise, sin rud a bhithinn ann, bus leis sin. Chaidh, arsa ise, a thaca, mise a' cluinntinn le pancake. Uill, arsa mise, tha sin ceart gu leòr, ach chaidh, bha barrachd nèirv ann na bh' ort, na bh' ort. Tha focal do bheatha tron àrnanaich. Tha, arsa mise, dol a-steach bhon teas, nuair a chaidh tòiseachadh. Nuair a bha mi a-mach an doras, thuirt e, tha mise airson a dhol dhan divorce. Chaidh, arsa mise, do dhìoltaidh. Tha mi a' smaoineachadh gur e a th' ann mar subsidy. 'S e sin a bh' agam a chuimhne. Bha mise a' tàrnanaich air a' chorp aig an ochd. Mar a thug e bùrn thar a' chearc ùr a dh'fhàg mise. Och, no, ach feumaidh mi innse, chaidh mi a shealltainn air aon, is bha cùram ann an uibhist, nuair a rinn mi an-àird. Nuair a dh'fhosgail e an doras, cha mhòr nach do dh'èirich am falt air mo cheann, bha e an sin le topless dress. Tha e cho dorcha 's a chraiceann, tha dùil agam gur e ròn a bh' ann. Rànail, arsa mise, cò am fear a th' agad a-nochd? Tha e car gu na fir. Dè, arsa mise, mu dheidhinn fear Fleetwood a bha iad, bha mi mu dheireadh. Abair Fleetwood, arsa ise, bha e ràinis. Ò, arsa mise, coma leat gu na fir an-dràsta. Thalla, arsa mise, a-mach le do fir agus gum faigh sinn rud beag dhòmhsa fhèin. Agus dh'fhalbh i. Thug mi airgead ris a dh'fhalbh i. Agus thug mi sùil tron uinneig 's nach fhaiceadh tu i a' dol timcheall a' chòrnair leis an fhir aig cùl tùin. Chanadh sibh gur e outboard a bh' ann. Agus nuair a thèid i, cò, arsa mise, a th' agad an-dràsta? Tha, arsa ise, cligean aig dachaigh. Ach, arsa ise, tha e dìreach gus mo chur às mo rian. Nuair a tha sinn thall anns na grounds, arsa ise, chan eil e a' dèanamh càil ach dol timcheall orm, dol timcheall orm. Agus a' sgrìobadh le chois. Tha e a' cantainn gur e dhaoine a dh'fhan a' chlann Clark. Dè seòrsa duine? Dè seòrsa gnè duine a bh' ann? But ma bha e a' sgrìobadh le chois gur e beatnik a bh' ann. Ò, Raghnaill, arsa mise. Mar a thachras dhut ann a dh'èirich dhòmhsa. Tha cuimhne agamsa nuair a thòisich mi a' falbh le mac an bhalaich aig John Crab on the week. Bha sinn an aghaidh 's ar druim ri na barraigean 's a' gabhail na phòcaid. Agus tha e, och, cha deach dìochuimhne agam air an t-samhradh, tha e suas mo bheò. Agus a-nis, cuimhnichibh, nuair a thig an ath election, na tug, o, uill, 's e mar a chuir mise a-steach. Agus 's dòcha nach tig mise seo tuilleadh gu an ath election, bidh fhios agaibh càit a chuir sibh ur bhòtaichean. Càit a chuir sibh ur tacsaichean. That's what I'm Chan eil fhios agam, tha election a' tighinn a-steach. Is dòcha. Agus seo an uair mu dheireadh a thig mise ag iarraidh a-steach airson nan eilean. Mar a tha mi a-steach an-dràsta, tha mi a' dol a dh'fheuchainn a-steach airson Rois an Cromarty. Tha na trì parties an-dràsta. Nach bi sinn a' beàrr le boireannaich is dòcha àite fireannaich. Ma bhí go dearbh. Tha iad an-dràsta a' dol a dh'fheuchainn, tha na trì parties ri chèile, agus tha iad a' dol a chur na boireannaich a-mach. Ach an dèidh sin, cha do rinn iad a' chùis gu na boireannaich. Seall, tha Wilson le Marcy às na brògan. Agus shìos, chaidh ise a-mach gu robh a' falbh sràid an Muileann le banntrach. Morning, morning cloud. Thug Wilson dhuinn geansaidh Hastain. Agus thug iad dhuinn siùcar. Agus an uair sin, Hastain siar. Oh, well, tha mi siud. Tha mi siud. Siud gu election. Bidh sinn ag obair ann. No, sin ann an seo os cionn na h-oidhche. Siud, mar sin a bhios agam air a shon. Siud, bidh mi air Pàrlamaid ann am bith. Shìos, chan eil cuid a' call ach music. Chamber music. Tha mi a' sgìth air rùm. Chan eil cur làidir chun na h-aca-, agus dh'èirich mi, dè tha sibh ag iarraidh? Tha, 's e, mi ag iarraidh na bhòtaichean agaibh. Tè aig an aircon. Uill, is mise mi fhìn a tha ann am Pàrlamaid, tè mi agam bhòtaichean. Agus, o, bha sinn ag argamaid, so tha, ma gheibh am pàrtaidh agamsa a-steach, ars esan, gheibh do chuid dhen a' Bhith Mountain an siud. Uill, is mise leis a' Bhith Mountain agus cumaidh e. Tha, cailleach Uisdein a-steach an siud còmhla rium airson cupan tì. Bha sinn a' bruidhinn air, tha na chròg, crìonadh a-nis ann an àite. Agus nuair a bhios i a' tighinn a-steach, bidh mi a' cantainn ris an aircon, "Thalla a-nis a-mach. Tha mise a' cluinntinn rudeigin a' sgrìobadh aig cùl an taighe." Agus sheall ise, "Càit a bheil seo?" Ach, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e rudeigin a th' aice fhèin. Agus, dè as miste cailleach nach eil òigridh ann. Ò, is ise a bha air a' chogadh, a' chiad chogadh. Is ise, no, no, bha chan eil Thomas. Bha sinn a' fàgail an aran-buth a bha sinn ag ithe. Bha e a' cantainn, is ise, gun deach a h-uile càil a bha Brian a' faighinn upside down. Nach robh fhios aca na falbh an tighinn a-bhos. Àm eile, fhios agaibh, cha robh duine againn sin fhèin. Feumaidh mi an aircon a ghlacadh le gearradh leabaidh, ma gheibh e ceann air a' chluasaig. Strànsaidh, cha chuala leis a bhith. Feumaidh mi a dhol chun na mìle le srannadh a-mach 's a-steach. Nise, oidhche mhaighstirich. Sin poileas sa leabaidh, cha robh mise a' faighinn an-uiridh. 'S bha esan le srann aig an taigh. 'S rug mi air, chrath mi e. Dhùisg mise, chan eil fhios nach, às a' bhaile nach eil an-dràsta a bh' ann. Ach a' cur. Cha eil rud mar sin sa t-samhradh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil fàgail cusam na rud a' dorc. Tha uabhasach glan. Ach tha craiceann air mar cròdan. Chan eil mi a' gabhail an rud a dh'innis sàs. Tha Christmas a' leabaidh a-staigh. A h-uile h-oidhche a tha aig 12:30, thèid sinn a Bhasgobhail. Tha baile mòr againn, tha e suidhichte, agus cha do dh'fhaodadh e sìos an càil dheth, gur craiceann air. Tha mise a' faighinn dòrtadh air bòrd teatha is cha deach an càil air. Agus tha mi a' faighinn sguab fraoich agus pacaid gas. Agus ma bhios an t-eagal gu bheil e a' faighinn brot air a' phòran ap. Feasgar a bha mi dhan a' bhaile, bha mi a' tighinn a-steach Wall Street, agus cèic mar bhreis agam, ach a' faighinn cupan tì bho Roland mar a bha an seo. Bha mi a' tighinn a-steach, sgaoil mi gam iocladh mo chùlaibh. Cò tha seo? Nuair a sheall mi cò bh' ann ach am Provost. Bha e na bha sgòran an uisge. Tha càirdeach gun èiginn sin an amhar. Bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn san àm, so de, ò, is mise nach duilich, is mise nach bi sibh ann ach am-bliadhna. Agus, dè as mise a' dol a dhèanamh sin fhèin, Miss Marthafaidh, ach tha sibh fhèin às ar coinneamh Diardaoin. 'S ann a bha mise a' fosgladh sràid ùr às a' bhaile. Tha mi a' creidsinn gur e ainm Siùbhad a bhàsaich bho chionn fhada a thug sibh orm an sàbh gu bhith a' dèanamh. 'S ann a bha mise, mas tug sibh orm an sràid. 'S ann a bha an t-ainm air an sràid seo. North Beach. Ràinig mi mo thaigh-tughaidh, bha e na shuidhe ann an shin, ò, chruaidh, bha a chuid smuain air. Agus shaoil tu nach biodh dùil aice, bha e a' fàs cho ùr. Uill, ghluais i agus thàinig tuilleadh a-mach. Is e, mise, ma thèid an còrr ceart, tha mise a' dol a dh'iarraidh cuideigin leis a' chù. Tha, uill, a' chù, tha na fèithean an seo. Tha iad a-mach. Chì sibh na fèithean às dèidh a h-aon a dhol timcheall a' chòrnair. Dè siud a tha a' faighneachd an-còmhnaidh? Air càil làimh às an aircon fhathast. Chan eil fhios agam, cha robh an làimh ann fo chionn sia. Bu chòir dhomh fios a bhith agad, tha an stair mar a bha an toiseach. Uill, is e bha ag obrachadh glè mhath dhomh. Bidh mi uaireannan a' gabhail aire nach do phòs mi mac gan fàgail aig Joe Crab. Ach cha b' fhaca mi breòsla riamh aige dòigh air choreigin. Ma tha tòrr gu leòr agad. Nuair a ruigeadh e sin, chanadh e, "Air càil a tha thu a-nis?" Chanadh e, "Mr Robertson, dè bha gu bhith a' siubhal agam beagan seamas." Ò, bha an taigh truaillidh ann am meas uabhasach. Cha do chuir i ceart a tha, 's mo chuir i luisg air a' washing machine. Ach, uill, bidh sinn a' bruidhinn air rud a chan eil mi an sin ann, an e? Bidh iad ag ràdh na bhuic gur h-aon aon a bh' ann an Leòdhas air dà dhruim. Chaidh ise suas air a' pheig na h-òrdaighean. Agus bha ise cinnteach rud sam bith a' dol aig na h-òrdaighean gur e an fhìrinn a bh' ann. Chaidh ise gun deach i fhaicinn. Dol suas close le morning cloud agus grèim aig an t-sùilean. Bha mi shìos ann an Nis samhradh, agus chaidh mi dhan a' bhothan. Tapadh leis gun robh iad làimh leis sin, bha dìreach. Dh'fhairich Mr Murdoch an sin, "Bha thu riamh ann am Wick?" "Bha," ars esan. "Dè nòs a bha sibh a' maireachdainn?" "Uill," ars esan, "saoilidh mi gum biodh iad dannachadh." "Càit a bheil mise faca mi?" "Uill," ars esan, "chan eil fhios agam, ann am banc." Bha iad a' smaoineachadh gum fuirinn shìos ann an Nis. Agus thuirt iad rium, "Na fuirich gun togadh iad mi an ath shamhradh airson Muskoka." Bruidhinn air òrdaighean. Tha sin a' tighinn nam chuimhne, bha mi 3 bliadhna, chaidh mi gu òrdaighean Wick. Bha mi cuairt a dh'fheuchainn mi ann a thaobh mar a chleachd mi uaireigin. Agus dh'fhàs mi tinn a-nis an ath latha. Chaidh mi chun dotair. Agus chuir e pìob orm. 'S e sin mo chuairt. "Chan eil fhios agam, tha thu raped." "Dè tha mise ag ràdh, a dhotair? Ma tha mise, cha do dh'fhairich mise càil." Cuimhnich sibh, nuair a thig an election, bidh fhios agaibh gur e seo an uair mu dheireadh. Agus tha mi a' dol a dh'fhaighneachd dhuibh a-nis. Cò tha a' dol a chur a-steach, an e Labour a-rithist? An e na Tories? An e na Liberals? An e na Nationals? Cuimhnich ma thàinig. Agus oidhche mhath leibh, a chàirdean.